Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 2. Noromswa ti panagpanakkel, umay met ti panakaibabain. Ngam ti kinapakumbaba, umay ti kinasirib. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, Candia. Perla, nagwapo mat ni Kurt anya. Saan la aday ta? Nagagatpay. Kasanon nga, ino da kayo ti agkagasat. Kayat mo? Hoy, Margie, iti kaanuman, jak to pag-interesan ti kaskan kwa na. Amangan numatayak to lang iti bisin. Ti kayat ko, tay lalaki ang makaipaay iti nanamay a panagbiag. Saan akas iti dayjay tala Biblia ti amuna. Agin religyoso, isuntumot lang agnanayo na marigrigat. Anya, kastati ko na mitigayim ko? Katwan, agpaisumot saan ka di? Agin sa santo? Hay, amangan no maura maklaan. Anya, kasta ti reaksyon na? Wan, suplada at talaga dayjay a babae. Kunamot lano asino. Sika talaga. Amom lang arudan ang marurod kanyak. Sinutil mo pa'y laang mat? Ngam amok, ada pa naggusto dayjay kan ka. Nasiputak iti na minsan, di na maisina ti pa nagkita na kan ka. Ha? Ay na, sika talaga. Tila madmadlaw mo. Amangan mat no na misinterpret mo lang tinakitam. Ay saan Kat no nanggag ko asika ti pagis-istoryaan da kanida yan. Sa bagay, jak mat may libak. No lang alang ti pagsasaritaan. At dangag pa'y so itsura na. Ngam, ti ugali na. Sana ka sigurado. Sa bagay, huwag matkit di Sapay ambisyosa. Makapasurun mat na ang Margie. So tilan nakit din. Podno mat ket di tinakunana. Nasimpat kan nagagat mat da jacket. Asino ngay mat ti mayat itikaskan ko na? Asino ko ma? Perla, makiabayak man, tamakisirak iti libro. Awan nga minin ekstra mabiro kak iti bookshelf. Mabalin ka di? Adtoy. Ne, imbalibag na matan ti libro. Ay, pimanaw matan. Ay, di naman la inyawat anasaya at ti libro. Ay, una yan dayjay babae. Oh, Kurt, apay akas ta tilangam. Kaslamba di ti jar mo. Apay? Ni Perla makiabayak kumakan kwa na itay iti library. Tawanan mabiro kak nga ekstra libro iti bookshelf. Makisira kumakan kwa na. Ngam, kalaat nga imbalibag na ti libro. Sa dinardaras na ti pimanaw. Adupay mat nga ro ti nakakita. Ay, isumot lagayam anak kami suot anasabat ko itay. Ay, bastos at talaga dahi a babae. Oh, kasano ngay Perla? Iti sabali a lugar ti pagtuluyan ni Kurt iti panagadal na iti kolehiyo. Saan mo ton makita? Anya? Oh, napaulimag ka. Ha? Ay, bibiyang ko ngay. Oray man pa iti lugar na iti aswang ti pangituluyan na iti panagadal na. Ay, saan kumamot akasta ti panagsasaom iti gayim ko Awan mat madi nga inaramid na kan ka. Kasano? Nagkulit? Ay, di ta ka man langan. Kukwayo lang dayjay nga agin sa santo. Na yan ni Perla. Awan bibiyang ko kunkwana kunkunana. Ngam sabali mo ti reaksyon na iti imbagak. Adinan makita ti gayam ko. Ket kasano ngay gayam? Agin na dayo tamutan. Ta iti sabali a lugar ti pangituluyak iti panagadal ko iti kolehiyo.
Anya ngay nga rod gayam, talaga akasta, tasaan mat asin sinanti kurso nga alaam. Nga masapol mat lang arik naam no talaga para kan kadayta abana gayam. Ngamin, calling dayta. Gapot akasta ngamin mati sinarak ti amak. Kat kasta ti kunana. Kasta ka di gayam? Wan. Isong ay share ko mat kan ka, dagiti ibagbaga kanyak ti amak. Dita ka at talaga amasubok, Kurt. Mauli gayam apa nag-enroll ita dito nga eskwelahan. Naimbag lakit din. Tanakahabulak pa'y. Sa dino nga ta dito iti opisina ti treasurer. Bayadak ko man ti school uniform ko. Adda masabat ko. Kabarbaro matla siguro nga estudyante dayta. At dayta, umasidagan. Excuse me, ading. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya day jay, manong? Sa dino ka diti opisina ti treasurer. Iti day jay abanda, manong. Surutan na klangan. Takaduan kayon. Agyaman ak ading Ayun gayam. Anya tinagan mo? Me, manong. Kasta ka di. Siyak ni Kurt. Kabarbaruak ngamin ditoy. Iso ajak pa'y amo ti pagpapanak. Ay, kasta gayam. Oray siyak. Kabarbaruak matlaang ditoy. Ha? Kasta ka di? Sige, mapantan. Sakbay amang rugit ti klase tayo. Kumusta agpain ti first week yo dito school? Alaman? Asino ti mo na nga agi-share ka na kayo? Nay, apay nga eh. Ala, naawan agsao, mangayabak nga rodan. Ni Kurt, denggan tayo man ti ibagana. Sige balong, umay ka dito sango, ta sangwam na giti kaklasen. Uwan, sir. Umuna, naimbag nga agsapa kada kayo amin. Kastoy ti makunak. Naragsakak mat, taado dagiti naamamok agagayam. Iso na laang, ta medyo maikawak pa'y laang. Ta itaak lang nga maiyadayo kadagiti naganak kan kakabsat ko. Yes, of course. That's normal. Okay, asino tinangawis ken ka nga umay ag-eskwela dito eh? Awan, sir. Talaga asyak mismo tinagdisnudo nga umay agadal dito eh. Gaputa kayat ko asarakan, ti para iti bagik, sir. Wen, dahil takit iso tayo makunkuna nga ayab para iti panagserbi ti apo. Ano sa dino, ket masapol nga isukom ken kuana ti biyag mo. Kurt, bro, datayo ka no te agi special number iti chapel service tayo inton sumaruno a Lunes. Ayunan niya. Nalipatak pa ikit din. At dagayam opening service tayo kada Lunes. Sino ti kadwa tayo? Datayo amin a first year. Isong ag-practice tayo langan inton Sabado. Tanawayway ati oras tayo. Ay katuna. Kumusta kan, May? Okay, Akmat, manong. Iso na lang ta medyo marigata na kadagiti subjects ko. Ang sana bale, italaang daytoy. Kasta ka di? Agpadata Agsinabali lang amin ti kurso ta. Education ka. Idinto ta siyak. Theology. Manulang ti subjects nga kaklase ta. Ayun gayam. Di na kun awagan iti manong. Tagkataunan tamutlaan gayam. O sige. Ay, imbagbay kada kayo Tabasit lang ti units yo. 23 lang kada kayo. Idinto tada kami. 27. Sa bagay, husto ka. Narigat latta. Tamor on biblikal. Ay, when gayam anya. Dandanin ti break tayo. When nga rod,
After 2 weeks, agsubli tayo manan. Ready kayo ka din para iti second sem? Kadamalpas ti Sunday service tayo, mainayon tayo ton amapan ag home visit kadag iti na duma-duma ababalay iti Ruarte School Campus. Day tangarod. Takasla sa anak pa nakasagana. Tasan tayo lang at amapan agbisita. Ag Bible study tayo, hakakadwa tayo dagiti ubing. No agibingay, aramidan tayo matan diti uneg. Isumot lang nga iso. Day talagi suro ka dagiti ubing takasapulan ti visual aids. Ay, wan matkit di Wen nga agpaiso. Ay kat, padasan tayo Masapol nga agabay tayo iti policy. Tapno saan tayo ang madisiplinaan. Saan tayo basta-basta mapanlata, iti saan tayo destino. No ayan ti kagrupom, ijay kalaang. Nga oray agpakada ka iti leader tayo? Uray pa agpakada ka iti group leader, no awan pamalubos ti school president tayo, saan lata amabalin? Kan saan mat amabalin amapan tayo latan iti sadino a lugar, ta violation matlaang dayta. Ay, talaga gayam na ingat dito Kabalak pa'y nga ta. Leroy, tulungan nakman nga agkartib iti letterings ko nga ipagkat ko para iti visual aids. Ala Intang arod iti library. Tauray siyak. Agarami dakmat lang iti lesson nga isurok kadag iti ubing. Ahwin gayam. Ningat Kurt. Ayan na nga ta. Madamat meeting da kadag iti kagrupo na. Adu damat ijay. Wen nga rod. Naisi namatan ka data. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamet. Naimbag nga oras mo mat, Barok. Ungayam, nana. Isyak ni Kurt. Ket da kami dagiti umay agbisbisita ka dagiti babalay. Tapno umay maikararagan, kan linglingayan dagiti kakabsat. Babaan iti ingkam panang iwaragawag iti sao ti Apo. Ket kumusta kayo ngay, nana? Ken ayan dagiti kabalayo. Ay na, Barok. Kanayon da nga awan. Isu asyak laeng ti matatao dito'y balay. Kastagayam. Papapanandaya. Di inauna nga anak ko. Pimusayan ga po iti aksidente. Ti maikadwakan maikatlo. Rabi no kasta sumangpet da. Kanayon da amarabian amapan makisugsugal. Kat no sumangpet da nabartek da. Inton adadida pag kinaawatan nga agkabsat ag dinanog da. Ay, una yan. Kastagayam, nana. Ngamala, ikararagan tayo latay da. Tawan imposible iti Apo. Kat ti amada ngay. Ay, nabayag mo ten apimusay day di amada. Gaputan nagsakit. Kasano ngay ti pagbibiyag yo, nana? Adamot basit umak apag mulmulaak iti basit anat nateng kan kamute. Numaminsan, no awan maisa ang abagas, agilang tak iti kamute nga ipaunag kaw. Tadidak mo't ikan apulos dagiti anak ko iti igatang ko iti bagas. Iti dati nga oras, hintay man denggan ti maysa at testimonyo manipon iti maysa kanag iti mapmapan agbisbisita kanag iti outreaches tayo ket ayapan tayo nga rod ni Mr. Kurt Negros. Agyamanak. Ket daytoy lang ti maibagak. Narigat. Gaputan nadagsan at trabaho. Hanggang naragsakak. Tiga po na. Ket ti umuna. No si katay maup-upay. Ket maipaamiris kan ka. Nga dapay gayam mas narigrigat ti kasasaad na. Ngam iti sika. May kadwa. Mariknam ti kinadagsan ti kasasaad ti tao. Isu nga andi ngayam. Tapno mapalaganan ti riknana. Ket ikararagam. May katlo. Babaan iti dayta a tao.
Isu ti maysa a pangriknaam nga adda misyon mo para iti namarswa. May kapat, no naidalan ka ang mga ramid iti maysa a banag, kat di mo inaramid. Mariknam ti panagkapsot. Wano kasla adda naawan kan ka. And the rest, ituloy tumot dagiti kakadwak. Ket day talaeng, naimbag nga oras tayo amin. Oh, congratulations gayam. May sakan a misyonaryo. Kat nasayaat, taado ti makasapol iti kaskan ka gayam. Parte ka iti panagbaligik. Tasi ka ti maysa a nagbalin nga encourager ko. Kas may sa agayam. Ti makunak, no si pupuso ka amang idaton iti biyag mo kan kwa na, nalukay mo't nga ro ti panangipaay na't bendisyon na kan ka. Kan iti pamilyam. Sika talaga gayam. Nalalaing kan sapay ngam siyak. Uy, no kayat mo. Kadwaan ka amapan mang sarungkar ka ni Perla. Ha? Amon gayam. Kumusta matan? Kaasi ti panagbiag na ita. Pinanawan ti imo na anobyo na. Kaputa, madi ti ugali na. Nakiasawa nga agpayso iti adda mabalin na. Ngam pinagbalin damot at agabo. Kan kabilan jay lalaki. Ay, nakakaasim at gayam, tinagbambanagan ti biyak na. Ay, kung gayam, intayo man gayam pasyaran. Nainbag nga oras mo, Perla. Awan gayam, adda kakadwak, takayat da ka nga umay sarungkaran. Ala, umay kayo. Sumrak kayo. Naimbag nga oras mo, Perla. Kumusta kan? Ha? Kurt? Sika ka din agpaiso? Wen, siyak na rod. Apay, di na ka din mailasin? Ay, unggayam. Kadwak ti agbalin tong asawak. Isu ni may. Tinaamamok iti eskwilaan ang nagadalak. Ken, nakaadalak matlang. Aging gaan nakalpas kami. Kumusta kan, kabsat? Nasaya at mat, kabsat. Kat, welcome kayo itinano mo apagtaangan mi, kakabsat. Agyaman kami. Nakaumay kami. Takayat mi akumustaan ti kasasaad nyo, kabsat. Nga sakbay na. Dawatan tayo man pay, nga idalan da tayo ni Kabsat Kurt, iti panagkararag. Alang arod, kumararag tayo pay. At dalabasit kayat ko nga ibingay, kas pagpampanunutan tayo. Kat dahito abanag, masarakan tayo itinasantuan asurat. Intay man nga rod basaan, dito umuna at Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 9, aging gat 10. Kastoy ti konana. Ngem ti si asino man nga agtarigagay abumaknang matnag iti sulisog ket maipalabog iti ado aminamaag ken makadadael a tarigagay a mangirarem ken kuana iti pannakadadael ken pannakapukaw. Tati panagayat iti kwarta iso ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakas. Anyan a kinaulpit ko iti padak a tao. Kat tipay tinagtagibasit ko, iso itan ti mas nasaysaya at tinagbaragan na. Anyan da ito'y anapaspasamak iti biyag ko. Sigilhaan kabsat. Kid dawam iti namarswa ti pannakapakawan dagiti nagbasulam. Dagiti saan anasaya at anaaramidam iti sangwanan na. Iti kasta, malaganan ka.
kat mawaya-wayaan ka. Tinaindagaan a panagtarigagay, isun tumatlaang timang dadaal kan ka. Ngarod, agtalag ka itinamarswa, anya man na masapul mo kat ipaay na, nulaket pagayatan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.